Shalom. Hami parhalado HKBP Kebayoran Baru Pasahatkan. Tabe dot horas madihamu tarlumu bidi dok pasahat kami mah selamat tahun baru madihita. Adorang so tapuka parmigota taparade marohata martangi yang nahohom satokin. Amin. Tapuji ma tuhata marede mahita sian buku ede nomor 15 ayat sada opat dohot pitu. Jong maham. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Sai mangaranapi do mataku do pak dolok, sian dia do ulaning ropang rupion tuau. Sian Jehovah sito palangit do tanoon sabing do ropang rupion yang gotuau.
dang tagamon loason na tarsulad dit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah daho siyan nasa permaraan, say jagaon na dotodim, say jagaon ni Jehovah doho lao ruar dohot lao bongot, ola nion rodi saleleng nileleng na. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Alea manami na di Banwa Gijang, di bahen hodo anak haholongan ni Roham tutoro ni Patik, asa di palua akan na ginonggoman ni Patik. Urupi hami, asa dohot tami dapotan haluaoni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Tapuji matuhatta maredema itasian buku Eden nomor 750 alu ayat 2 dohot tolu. Jauh balas di roha saleleng olumi ibana rodoan minasana uli adi sarihon Yesus suri dari kode halasun parlogan di Yesus Tuhani. Jauh papandongari ina morseai ibana madurun nang sinalanami asa marolobo Ori ujung naik ibana dodonganmu ruang langsung putih. Tangihon hamu mapatik ni debata imasian patik perjolo sahat tu patik paupaton. Patik perjolo au do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahan na di Banwa Gijang dohot na di Banwa Tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tanoon yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goarni debata yanggo soture dalanna ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinaono mari maulahamuna sa silaonmu alai angguari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni hutani halak pe na mangibati hutam ay dinaunomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibanda diari papituhoni
Dibahinido ubahin na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradianan nai jala di perbadiai imasahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan de bata lau mangulahon patikna. Ali Tuhan de bata sai pargogoy mahami mangulahon na hobartu pati ini. Amin. Tapuji matuhat tamarede mahita sian buku ede nomor 165 ayat 1 doho tolu. Tatopo timadosata tuadopan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan na mangarsakod dosa nami, say sahabi matubagasar rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiay, asaunang ganggu rohanami di asi ni roham. Say alay asahot rohanami marhapor sehaw tu, lao mangotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat tami diri nami tuho, gabi pelean na mangolu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardinggan basa do Jehovah, labat terima jala para si roha godang, dang dibahe tuhita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida anakna, asini rohani Jehovah diak kana makabiari ibana. Hasangapom madi debata na digijang. Amin. Hudul Muhammad. Mari demahita sian buku ede nomor 467 ayat 1 dohot 2.
Hata ni debata turpuk epistel ni minggut tasadarion, imana tersurat di pesalmen bidu 147, mamuka sian ayat 12 satu ayat 20, tajahama marsika soreng. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ay ibana patubu akarasang ni pargubanganmu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitonga anak. Ibana mambahen marhademahon parbalohanmu, di pamahap dohot-dohot eme na marmiak. Ibana manongos baga-bagana tutanoon, macay doras marlujong hatanay. Ibana na mangalehon ambolas doho iput ni biru-biru, di saburho do nabur do songon sirabun. Ibana manigakon ambolas na martonggot tanggot. Sisi mamanahan jong paradokon malina. Iba na manongos hatana gabe malala akay di paborhat angin na mabaor ma akaek. Iba na mamaritahon hatana ku si Jacob, akapatip na dohot uhum na tu Israel. Dangdung dibahen songoni yang gotumanang ise bangso parbegu, jaladang diboto na sida akka uhum na, haleluya. Ido sahat na. Martua do na tumangihon hata ni debata jalan nau piopsa. Amin. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 500 ono puluh sada ayat sada dohot tolu. Taha tidak ko maha porseao tai songon nahina tidak ko ni dongatta saha porseao di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah. Nah temu palau dotan. Au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman na tinubon si Maria. Nagabi-gabi siato di porbadia ata natumaw na dari pangalan silatos na mati tarpajan do ibana di hapinor silang na tua-tua na turun lalu na mula mangulo di hari patuluho na manaik di surgo lauhudu di siyamun di bata Jawa aman parbuko na suatu dosan ini sisi mana tanula sultan ang huli halak na mangulo
Au porsea di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia do dihasasaan di dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sugot daging na mate do dihanguluan na sora suga. Amin. Udul Muhammad. Tabigi ma puji-pujian sian paduan suara lansia.
tabege ma tikting di huriata. Tikting di Huriata, Minggu tanggal 4 Januari 2026. Sada, gowarni Minggu sadarion, ima Minggu dung tahun baru, doho topik, sian hamoraonna dohita majalo asini roha. 2. Bona tahun Huria. Hari Minggu tanggal 10 Januari 2026, dipatupado bona tahun Huria. Tolu sermon parhalado. Hari Kamis tanggal 8 Januari 2026 dipatupado sermon parhalado HKBP Kebayoran Baru pukul 10 siawib maringanan di Serbagunaa. 4. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dan ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata. Pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas ni Huria, na tubuh manang marbagas di tanggal 10 sada 117 Januari. Saitu hatta mana mamasu-masu, molotung adong ruas ni Huriata, na so tersurat dope gowarna di tikting na ulak tahuni, di paboama tuganup situa sektorna manang tu sekretariat. 5. Akatikting naso ni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni masahat ni tikting di Huriata di bagasan Minggu sadarion. Taingot be manang yakoni tujolo ni tuhata. Tasian buku Eden nomor 137 ayat sada do sahat ro di ujungna. Huhut pasahaton pilihan sada A dohot sada B.
si pertongi Tuhan rajaanmu. Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluh roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas dihita saluna. Huriani Tuhata. Hata ni debata gabi turpuk jamita dihita mamuka tahun 2020 onomon obartu almanak ni HKBP dienek dosian evangelium ni si Johannes biduna parjolo mamuka sian ayat 10 sakro di ayat 10 pitu tajahama marsikat sorin di portibion hiad do ibana jala marhitesian ibana do majadi portibion HP dang ditadda portibion ibana alai manang piga nama jakon ibana tusido dilehon huaso asa gabe anak ni debata nasida akana porsea di guarna. Gabe daging mahatai jala maringat di tonga-tongan hitaon jadi huidahami maha sangaponna ima hasangapon ni anak sasadana sian amai go asini roha dohot hasit tongan. Aisian hamorana do saluhut hitamat jalo ima asini roha naso marnamotok. Lausido yanggo sahana sahalinari horas madihita salutna Alaud dope minggu naparjolo dihita di tahun naib baruon 2026. Semoga semuanya dalam keadaan sehat. Ala gudang hamuna bergadang ate. Akana bergadang akan lansia. Atop mamudo menon. Asam bui hipas pamatakta sudi. Hamuna kadongan naparjolo sahali nabui taida sian turpu naung tajahan aking. Ima sada hatorangan manang sada hasitongan hade bataon ni Kristus macai torang unang adong manang ise naganggu rohana. Jadi adorang so adong nasa na adong yang go Kristus nunga adong. Hate adorang so adong nasa na adong yang go Kristus nunga adong. Jadi mulu adong siak kita nama dok misalna majo adong nama dok siak kita di tonga-tongata nama dok ayau amanginang nunga marhuriau di Kebayoran Baru 75 tahun. Adong siak kita nunga 75 tahun marhuria di huriat tahun. Tanggap majo adong siak kita nasongoni lapatan na molo di do amangi manang inang nama dok songoni manang natuai madok songoni totu ba wajar ikon ni hormata do nasida asa takasatong ala nunga sian najulu nasida marhuria di huriaton
Ala boido godang aka namarguna, aka hatorangan, aka sejarah, na boi tapar siajari, sian na tua-tuon, aka sejarah, dakolan aka sejarah, aka hasomalan, aka ahadope, aka nadia mak, nadenggan, na ikon sipatu pawoton di huriat tahun. Jadi wajar do. Alanima terlumo bima Tuhan Jehovah debata. Ada orang soadong dope HKBP. Ngapi 3 tahun HKBP. Anggo debata nunga dong. Itu kan? Songon itu hapor syotay. Manang HKBP do perjolo. Natuat sesurgo. Tepu ro di Tanah Batak. Dangarong siap kita nama ngatusi songoni. Debatado parjulu sian saluhuna na adong. Itu kan? Jadi hamuna kadongan molotaida hatani si Yohanes di ayat 15 di do ibana do disi. Odo ibana nahudoki narosian pudiku, narosia pudiku. Boy tabayako kita adong sahala rosia pudiku. Berarti audo parjolusian ibana kan ido. Alaidang holani ido ko si Yohanes. Dia 15. Odo ibana nahudoki narosia pudiku. Langsung dilanjuton ibana. Jumolo do ibana adong asa au. Memang dia datang roh siap pudiku, alai jumulo do ibana, adong asa au. Itu Yohanes berkata yang demikian. Jadi takasdo haroroni si Yohanes. Memang dijoloni Kristus nasorang di bagasa Yesus, ate. Alai hade bataon na naking dison hade bataon ni Kristus dang beruro buasa adong kalimat hata songonon sian si Yohanes ala godang aka kritik atong bah na baru tu budo debatamuna oido baru marnatal hamu. Berarti baru adong di Batamuna. Tagan sorang di Batamuna ini. Di dia di Batamuna. Dapat tak teh? Godang ngaka kritik hati ai. Makanya di dok, memang betul. Sorang doi bana. Gabe-gabean. Di bagasan sada jolma manusia alai hade bataonna ketuhanan Yesus Kristus sudah dari dulu ada. Bahkan jumolodo sian oputa si jolo-jolo tubuh. Setuju enggak Amang Inang? Setuju enggak? Serius. Lapatan na Amang Inang boido aka hasomalan aka nadinggani na disuaton aka oputta si jolo-jolo tubi boido niarga adoi alai dang boi maralo tu hapor seota tu Tuhan Yesus molo hamu naking mado setuju baik 05 di dalam aplikasi boido akan nadinggani taula muse akan naong disuhaton akau puta si jolo-jolo tubi alai dang boi maralo tu hapor syauta molonunga maralo tu hapor syauta buado iko marsata bido beta isi do hita na baru mula tu sian porsea cetuba marsata bido hamu neng lewat jembatan satabi opung olo anahain namun se bagaimana biar hamon non lewat mulu dia lusi songoni
Buade. Adong dope siak kita ima namaralo au takas do hudokon. Dang say iko dohono be mono nang lewat jembatan, lewat sian akahuta nahulum alamar borngi kamu bahasa marsata bihamu tuopung. Bahasa dang martangnya kamu tu Tuhan Yesus, ay dia do. Tak kamu ate manang adong aka keluarga manang aka dongata iko dohono de daong da pola be marsata bi. Ngaso orang be ako pungi. Ate. Ba martangyang matong. Bah songon na biar kita martangyang mak. Dalam nama Yesus, dalam nama misal nama te. Ba ido dah. Ba do setuju dah kamu. Dak sudia te. Ngeri nih. Ise do na jumolo. Oputa si jolo-jolo tubi na jono ni jembatan no. Manang Tuhan Yesus. Ayo datong, ikut takas do pangat syota. Ba mau do batu ibana datong. Ibana no tumu ibo, seno pungi. Bang, dang dohono be gabe herana mangorui sangak ni oputa si jolo-jolo tu. Dang adong kaitan na tu si. Ala debatado natapar sangapi. Digijang ni saluhut. Salutna. Dang boy gabe hiratu mibbo opui opusi jolu-jolu tu boda te sian tuhata Yesus Kristus dang boy. Anggon ngamar salai be hapor syauta melosongoni do aplikasina nataula honate. Udut na mose hamuna kadongan sahapor syaon molo taida muse di ayat 10 sadate boasa didok disi dang dijakon akana di ibana HP ibadah do napunasa ngirihi adison dang dijakon akana di ibana aka do mabay songonon boydo minimal tolu alasan na parjolo gijang rohani jolmai dotong akana mangasahon parbinotoanna akana mangasahon guguna akana mangasahon hamse artana akana mangasahon hamse amangina hira so dihapor luhobe Tuhan na paluahon ibana natuk paluahon ibana salah pangatusion behamo seon ay nadiripu do di bata holan sileho pasu-pasu HP do mangalehon uhum dipicang di bata do si bata jolmai HP salah pangatusion na diripu ibana molo Tuhani bah berarti holan nama masu-masu do dang molo Tuhani mamicang ibana masalah pangatusion gabi madeli maibana kan, gabi madau maibana siat Tuhani. Napatuluhon, alay adorang so napatuluhon, naking lupa hami. Adong sada perdebatan nuaing di wilayah sekitar dang di Kebayoran Baruon soal naking naparjoloy gijang rohani jolma nama ngasaho sude aka gugu huaso aka arta aka hasomalon aka adat adong perdebatan nahwidahame di media sosial boydo alusam munaon ra behatu tu ay tau baruon godang aka bonataonan non nanang tapatupa muncul ma perdebatan molo hupatu pahami bonataon molo dohot tami mar bonataon dapola be mar minggu amang ay ngadong di si par mingguon inang bodo perdebatannya ti bodo talusyo
Jadi adong do na salah pangatusion, bah berarti molo di dia pei, bah naungi mai kanido. Alay adong do na mangatusi, bah molo parmingguon songon na somal, bah ikut tu bagas joro ni debatado. Itu perdebatan natong. Bui kita mangalusi. Naung sarupa mai. Dang dos ay hotak kami do padita. Tong do padita disi. Ba ikonnya lu sedon. Manang bah dang mungkin do honon. Unang roh hamu minggu nanang roh. Alamar bona tahun hamu di tempat munabi ba luas ma kosong ma garejao. Dang mungkin do honon nami songoni. Ala odo parmingguon. Odo bagas joro ni debata na ikut disodo tu sodo hita marpungu marsaor. Bah jadi kedua hali doa mang bayi dah. Ate napatuluho tu somma hita. Adong ma horong ni jolma na makaholongi dosa omma na borak sia sudenai buasa ikon dijua ditula Tuhan Yesus. Ala adong sia jolmai na makaholongi dosa lobi sian sudena. Sudah terlalu enak berdosa, enak sekali berdosa ini, enak wah. Dang boibe merek sia dosai. Dang tar tinggal honibana aka dosai. Terlanjur sayang dalam bahasa Indonesia. Spiritual blindness di hata Inggris. Holan asini rohani batama nabui mangukap roha batin roha ni akajolma naung makaholongi dosa sian sudena. Tauduti mamuse akadongan ahanabui taputihi sianon di ayat 12, 13 di do hamu hita dilehon huaso asagabe anak ni debata hamu akan aporsia di Yesus Kristus. Ala baru dope hita berefleksi ujung tahun mamuka tahun nai baru tentu suku-sukuna tu hita dipakilalahon rohata do huaso nadilehon debata songo dia do sedia balga do huaso ni debata natahilala di perdalanan ningoluta tahun 2025 nasal pumajo seberapa besar di tonga-tonga ditiki gale pamatang ta alani parsahiton tapakilala hodo adong huasona daong amang aduh galehian amang alai didok dison hamu dilehon huaso alai marsahid do amang dilehon huaso marsahid do amang dilehon huaso ado lapatan ni nang pe di luas debata au hita marsahid yang gotod ditai adong do haguguunna margugudu holan pamatangi dora ala nilujata akan ni umur akan asing mai gabeolo do gale alai hati terus menyala ate ido tada naung adong huaso na dilehod debata tu hita manang di tonga-tonga ni padeliota murah-murah do pita madeli amanginang molo madele hita tahilala do huasonai buado hira-hira. Ini refleksi yang besar asa taka satong hamu au hita dilehon huaso ay kadang-kadang memang maol hita mabayak konon ale molo tupa misalna tabahen sada contoh dilehon huaso sian panggonggong ini bangson di surat penugasan itu kan namar huaso di son di bangso tahun taboto do kan apa tadok majo RI 1 di leon SK nyon huaso
neng padalomu akan adinggan di bangsoton. Oh, lebih terasa dia, lebih terasa. Alai dia hatani Tuhan kira kurang ate. Basa ngene ate. Basa songoni. Takas do dison sian debata nago huaso sian saluhu huaso no di Portibion huaso na siya benua gijangido di leo Tuhamu hamu sudi tanpa terkecuali hamu na rodison hamu na madohoti sian live streaming di leo do Tuhamu huaso jadi molo hurang tapak kilalahon bamartang yang mahita Tuhan debata di dok hatam di son ayat 12 ayat 10 di lehokodo Tuhan huaso tuau nagalion nadangolon di lehokodo huasom alani asini roham urupi ma Tuhan asa hupak kilalahoni songon hatami buido martangnya kita songoni dak kalau pasu-pasu na asing tajalo tapangidohon na songon ope ikut tapangidohon do taudu timuse anggoon nunga macai takasate di ayat 10 10 dang rekok be dihita mangalului haluau doho ngolu partodio di duru ni Kristus. Tidak ada jalan keselamatan lain di luar Kristus Yesus. Anggo akan apa oso boido dope coba-coba na anggo hita dang boibe nung ata apala takasi dang adong be dalan na asing molo naing bongot hita tu harajaon ni debata molo naing bongot hita tu hanguluan nasora sudai ikon marhite Yesus Kristus do jala omma pesan naparjolo tu hita. Menarik sekali amanginang naparjolo omma molo akan naing manurat boima di surat na isonate molo adong jalo mahamoraon ni debata adong opat kemungkinan na terjadi di humaliakta ate boido adong pogos di arta pogos di roha alai sayunang madong nasongoni ate adong opak kemungkinan pogos di arta pogos di roha sayunang madong nasongoni alai gudang do namuruk ditiki adong bencana di Sumatera gudang nanaing mangalehon aka bantuan perlu dope adong oknum-oknum na manabay ikon adong komisi di nasida ima pogos di roha pulu ni roha ni oknumi ngatakas tarida di video dang adong bejabu nasida mago aka keluargana dang tarida pulu ni rohai iko tabahonot to dope aka nasoporlu adong pogos di roha ima songoni ma contona iko dohono do songoni dalam situasi bencana harusnya kita berempati lah kok malah cari keuntungan di tengah-tengah bencana luar biasa sekali ini manusia ya sayunang madong na songoni napa dua ho kemungkinan na mora di arta pogos di roha ope sayunang maadong siya kita songonon napa toluho do napa opatonom marate nang pe pogos di arta alai mamora di roha puji Tuhan manang napa opaton nung ngamora di arta ala di leho tuata songoni nang di roha pe morado hita Oma kemungkinan na alai taingok ma amanginang sudena adong dihita na tajaloi na siad debatadoi tajalo sude hamoraoni na siad debatadoi alai dakolan hamoraoni Portibion maksud dison
hamorau nadia do di bagasan Kristus, omma jalo otta do hamorau di parto dio do. Ate, hasesaan ni dosa. Tidak ada kabar yang lebih baik daripada mendengar dosa saya yang berat ini, yang besar ini sudah diampuni. Nggak ada kabar yang lebih baik dari situ. Percayalah. Ada kabar orang dipromosi, puji Tuhan. Ada kabar orang dapat berkat, puji Tuhan. Tetapi tidak ada kabar yang lebih baik. Dosa saya yang berat ini sudah dihapuskan oleh Tuhan Yesus. Puji Tuhan. Ima hamorao di partodion. Ahamuse hamu bau ni roha gogo madala ni ngolu dame na sumurung naso tarpatu paportibion holan siat debatado adong dame na songoni. Makana jut hulai hame sonang do di pasonang tok tong nang di tengah-tengah hasusaan kan ido edi molo portibion molo happy do adong hasonangan alai di bagasa tuatai nangpe di bagasan hasusaan paru kilon dilehodo dame sonang mardame sonang na parpudi ima hamorau di portibion di partodion ima ngulu na manoktoni. Tidak ada kabar yang lebih hebat daripada saya kalau nanti saya mati, saya dibangkitkan kembali, hidup selama-lamanya tanpa ada penderitaan lagi, sempurna bersama dengan Bapa di surga. Tidak ada kabar yang lebih hebat daripada kabar ini. Amin. Napa dua hon? Ala nang tugad daria do pehamete, permisi maju. Napa dua hon unang tulak jakom madebata nagabe jolma. Jadi dada holan manjakon pasu-pasu na alai doho do manjakon hatai naung gabe daging makana di tahun nai baruon sada resolusi mau tuhita hutawar hokami matuhita omma sada resolusi sai unang be dohonan ai holan hata doi isena boi mangulahoni. Aduh, banyak kami miliaran orang percaya melakukan firman Tuhan bukan karena orang percaya itu, tapi karena kekuatan yang dari Tuhan memampukan mereka melakukannya. Tapi memang kita harus capek membaca, mendengar banyak saksi-saksi murid-murid Kristus yang melakukannya kok. Urang be dohonon ai holan ai dia deh hata deh ai isena. Memang dangadong na bawi mangulahoni. Olo do hita manangda, molo olo hita dileho debatama gugu. Di pargugui mahita mangulahoni ido pangatusyon natong alani masian ayat 10 pak naking gabi daging mahatai imam adoko tua Yesus nasian hata na naung adong naking sian saliling-liling ni satu saliling-liling na gabi majadi gabi daging atong dihita tapar dagikom mahatai ate. Jadi dakolak hata ni di bata adong do huasona margugo do ibana tapar dagikom mai gabi daging mai. Contoh sederhana ikon ringgas do hamu martangiang ina ikon jugul martangiang nah di Bibel deh ikon jugul bukan berarti bandel berdoa ya terus berdoa kan hatan itu hade kan molo tapar dagikon nyon hataon songon dia do maksudna baringkas mah itu martang yang tong dakolas sahali sadari ido mapardagikon hatai jugul hol martang yang enak baik mak menjadi daging firman itu kita latih di dalam daging kita latih aduh malas sekali latih aduh malas terus baca Alkitab tajah Bibeli. Paling penting membaca Alkitab daripada membaca konten-konten. Walaupun itu konten renungan, tetap kembali kepada Alkitab. Itu saran untuk resolusi tahun 2026. Napar Budi. Diain dohita gabe anakna, gabe dapotan perbagian emak. Jadi salukna hita dapotan perbagianan.
Ate? Setuju enggak? Amin? Sudah do dapotan, unang mabiar kamu? Ate? Inang? Amang? Sudah do da? Pasalomos kamu. Sudah do dapotan? Baido. Dangalani hita, molo husuku pesongoni dangalani hita, ala asinir ni rohani debata naso marna montok. Aido nakingkan hatane. Kasih karunia demi kasih karunia. Dapotan perbagian emak. Jangan berantem ya. Ala sudedo hita dapotan. Marhite padidion nabadia. Dang mamereng anak nasiano don. Non klan siano don. Anak nasiano dang di ida debata. Alai namangulai dohita marhite padidion nabadia. Sudah dohita naung tardidi sokan. Adong naso dididi dope dison. Asa tadi di sonari. Sudah do kan? Dingot tamu tiki dididi kamu dison. Ah masa ingat. Orang masih oek kok. Foto nadong do kan? Dangarong dope itu tiki ate. Jadi di tiki dididi hita disi di bagasan dohot gowarni anak Tuhan Yesus dohot gowarni to di porbodia sah mahita sada tu bagasan hamateanna sada tu bagasan haheheonna dapotan asini roha naso marna motok itu jaminannya. Perhatikan namang inangnya. Siapa yang menjamin? Tuhan. Jangan berpikir, ay songono daw. Memang songono daw. Ise do menjamini. Tuhan debata. Marhite asini roha naso marnamotok. Kasih karunia yang tak berkesudahan. Kasih karunia demi kasih karunia. Abak songono do. Parngulu aku. Sipata mardosa do. Dapatan kasih karunia. Sipata songono muse dapatan kasih karunia terus menerus songoni do amang padita memang songoni do karena itulah ini menjadi kabar baik unang saya tapi kiri kadang-kadang gini oma panutup ate si pata olo hita tapi kiri debatai songon hita jolma ala memang gabe jolma debatai gabe hira songok hita na berdosai itak ni toluhali do hita manesa do Manesa dongan. Tapi kir songoni, Tuhani, HP dang songoni. Nang pega gabe jolma tuhatai, dang gabe jolma namar. Oh ini harus jelas ini ya. Ketika Kristus menjadi manusia, apakah dia berdosa? Dia tidak berdosa. Alai, saya dipikir juga, gabe jolma manusia. Berarti, molo songono do hita, berarti songoni do Tuhan daong. Dalam hal pengalaman lapar haus betul Yesus merasakannya. Tapi bukan berarti karena saya berdosa, Yesus juga berdosa. Tidak berdosa. Allah hola tuluhali do mampu au manesa dong dosa ni dong aku. Berarti Yesus ipe hola tuluhali do manesa dosaku daong. Dia menebus dosa kita sekali untuk selama-lamanya. Dosa seumur hidup. Tidak ada kabar yang lebih baik dari sini. Dan inilah kabar yang sangat baik di awal tahun ini. Amin. Mari kita berdoa. Puji-pujian mardongan hamuliateon husobbahon nasarohanami tuho ale debata amang nabasa. Tuhan na husobbahami jalan napaluah kami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Muliate madi asini roham na so marna montoki ale Tuhan. Namar mudu-mudu parnguduan nami na pabongotok kami patol hasok kami sian tahun naburuki tahun 2025 nasalpu tol has sami itu tahun naib baruon tahun 2026 sude nai ala asini roham doale Tuhan boy hami marhosa saat tutikion boy hami pajupang doho aka keluarga nami, aka dongan nami, ale-ale nami, aka sisolhot nami ale Tuhan.
di bagasan lasni roha. Mauliate maale Tuhan. Jala dok kuboto hami aka aha naneng masa di tahun 2020 nomon. Alai hupasatami ma parnguluan nami tu tanganmu nabadiai ale Tuhan. Natuk mangurupi hami, mangaramoti hami, na pada hami sian aka naso di halomohon ni rohama le Tuhan. Tuho mahami mar pangusade mar hapor siaon sian saluhut nadong di portibion ale Tuhan. Asa unang hupangasaho kami aka gugunami aka haburjon nami aka parbinoton nami ale Tuhan. Alai di bagasan unduk ni roha serep ni roha hati dakko kami do holakko do ale Tuhan Yesus. Tuhan disalut disado parnguluon nami atong homa masu saluhut nahami sudi aka keluarga nami, sudi aka dongan nami, nang aka dongan nami na tongon di bagasan parsahiton, apu lima rohana sida. Molo adong aka keluarga nami, na marhabok ni roha, toktong ho, ale Tuhan surma, todim, to di perbadia, asa mangapuli nasida, asa marlas ni roha nasida, ala ni pakirimon, di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Upasatami matong huriam HKBP Kebayoran Baru asaho na toktong manguluhok kami ale Tuhan. Patupahon sudi aka ulau pakobasyon nami manipat tahun 2020 nomon. Sayang giak masudenai bahen sangap di goarmu ale Tuhan. Hupangido hami dotong dohok gomos molo tungadong aka parukilo nami ale Tuhan. Ala ni anak do boru nami natongon mangalului akapar karejuan na dumenggan lehom madala tu nasida si rohama le Tuhan asa jupang nasida par karejuan na dumenggan hombar tulomo ni rohama le Tuhan. Molo tungadong aka anak boru manang pahupun nami pe ale Tuhan manang siak kami ale Tuhan upangi dohami ma dia ka anak do boru nami nasai martangyangi asa dapotan rokap nito dia le Tuhan. Sai jupangan nasida marokap nito di nasida. Homa ale Tuhan namangalehon tikin alehe tu nasida. Asa martabataba malas ni rohanami ale Tuhan. Ala jupang nasida si rokap nito dina hobar tulomo ni roham. Atong jaloma ale Tuhan tang yang ele-ele namion pasikok masudinai di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus siokop jala si palua hami martangyak kami tuho. Amin. Hurian itu hata marede hitasian buku ende onom 110 sia huhut papungo pelion napa duahon. Sikop doa sini roham tuau nada ngolong naliluau nahinan doaeng jupang do.
dosaki go biaro haki ala di asibi mardamiro haki. Di dalaki naradisi o marango luki ala paguru biyon mi Tatang yakum mapiliata. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan di saluhu sileo-leo na denggandoho na saulibasan na mauliutus. Upasatami ma sian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nazarani lehoni toniro di pamadaku osadohut guguki rodi salut artaku upasahat Ali amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo say Roma harajaumu say Saul malomoni roham di banutongon songon na di banua gijang lehom matu hami sadilon hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togyo tu pangunjunan palua mahami sian pangago Nona puna haraja Amen.
hamu di bagasa dame jalo hamu mapasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur homma damena tutodim. Amin. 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 Selamat hari Minggu. Salam, makasih ya. Foto dulu kita foto. Laporan.